الحمد لله الذي ليس متجزيا فتجزيه مود العناصر، ولا متكيفا فينسب إلى الأعراض والجواهر، ولا متجسما فيدرك بإناس النواظر، ولا متوهما فيتخيل بإيجاس الخواطر، ولا محدثا فيؤول إلى النقص والتغاير، ولا محدودا فتحيط به فكر أولي البصائر، بل هو الأزلي قبل سوابق الجدام، والبديع بعد لواهج العدام، الواحد الصمد الحي القدير، الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، سبحانه لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده على إكرامنا بتوحيده وتنزيهنا عن قوله من جعله أولادا من عبيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة وافق الإقرار بها الإخلاص، ووجب بها لقائلها الخلاص، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المبعوث في خير آل، ورسوله المخصوص بالفضل والكمال، بعثه عند ظهور الجهال وغلبة الكفر والضلال، فنصح لأمته في القول والفعال، وأوضح لهم مناهج الحلال، وجاهد في الله على كل حال حتى عاد بحر الباطل كالآل، واعتدل الحق بسيفه أي اعتدال. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أهل الفضل والكمال، صلاة دائمة بالغدو والأصال، نامية على كرور الشهور والأحوال. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسlimin, sidang Jumaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puja dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada siang hari ini kita masih bisa diberikan nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesehatan dan umur panjang untuk bersama-sama duduk dalam rangka menunaikan solat Jumat secara berjamaah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita, panutan kita, imam kita, pemberi syafaat kita nanti di yaumil qiyamah, Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang insyaallah salawat yang kita bacakan setiap harinya akan kita petik nanti hasilnya di yaumil qiyamah nanti dengan diberikan syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada nabinya, Bismillahirrahmanirrahim, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Quran surah Al-An'am ayat 162. Ayat ini menunjukkan bahawa Islam adalah agama yang menuntut keikhlasan di dalam beramal. Kita dituntut untuk ikhlas di dalam semua perbuatan, baik itu berupa ibadah ataupun pekerjaan keduniawian. Islam sangat memperhatikan niat seseorang.
Apa yang dilakukan dengan ikhlas akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, apa yang dilakukan untuk mencari kedudukan di sisi manusia akan menjadi sebab kehancurannya nanti di akhirat. Misalnya, di dalam bersedekah, terkadang orang menyumbangkan banyak harta untuk menarik simpati manusia agar dicintai oleh sesama, untuk membalas budi atau bahkan untuk menanam budi agar dibalas di kemudian hari. Semua sedekah itu tidak ada harganya menurut pandangan Islam. Islam hanya menerima amalan sedekah yang dilandasi dengan niat yang ikhlas hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, tanpa tercampur ambisi pribadi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa yud'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wa la shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira. Fawadahum Allahu syarra dhalika al-yawmi wa laddahum nadratan wa surura. Yang artinya, dan mereka memberikan makanan yang disukainya kepada orang miskin, anak yatim, dan orang yang ditawan. Sesungguhnya kami memberi makanan kepadamu hanyalah untuk mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kami tidak menghendaki balasan dari kamu dan tidak pula ucapan terima kasih. Sesungguhnya kami takut akan azab Tuhan kami pada suatu hari yang di hari itu orang-orang bermuka masam penuh kesulitan. Maka Tuhan memelihara mereka dari kesusahan di hari itu dan memberikan kepada mereka kejernihan wajah dan kegembiraan hati. Quran Surah Al-Insan ayat 8 sampai dengan 11. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan agar kita senantiasa beramal untuk Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk tujuan lainnya. Di dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa." Yang artinya, sesungguhnya amal-amal itu tergantung kepada niatnya, dan sesungguhnya setiap orang hanya akan mendapatkan apa yang ia niatkan. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ribuan umat Islam memenuhi perjalanan jauh, baik untuk melakukan haji, umrah, atau urusan-urusan yang lainnya. Akan tetapi niat mereka berbeda-beda. Ada yang ingin dihormati oleh manusia, ada yang sekedar ingin melihat-lihat keindahan alam, ada pula yang berniat ingin mendekatkan diri dan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Niat-niat itulah yang membedakan mereka, walaupun mereka menempuh perjalanan yang sama, jarak yang sama, dan jerih payah yang sama. Niat yang baik dan keikhlasan di dalam beramal akan membuat perbuatan yang bersifat keduniaan seperti bekerja, makan, dan minum bisa bernilai ibadah. Sebaliknya, niat yang buruk dapat membuat perbuatan taat menjadi bernilai maksiat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Terkadang manusia membuat istana yang mewah atau kebun yang rindang dengan tujuan untuk memberikan manfaat bagi orang lain. Jika itu diniatkan, maka ia akan mendapatkan pahala yang terus mengalir tanpa henti selama masih ada yang mengambil manfaat dari bangunan yang ia buat dan pohon yang ia tanam. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man bana bunyanan min ghairi dhulmin wa la i'tida'in aw gharasa gharsan fi ghairi dhulmin wa la i'tida'in kana lahu ajrun jarin man tufi'a bihi min khalqillahi tabaraka wa ta'ala. Yang artinya, siapa yang membangun bangunan tanpa kezaliman dan tanpa permusuhan, atau menanam pohon di tempat yang tidak diambil secara zalim atau permusuhan, maka ia akan mendapatkan pahala yang mengalir selama ada makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mengambil manfaat dengannya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah.
Bahkan kesenangan dan gairah syahwat apabila itu ditunaikan di jalan yang sesuai dengan syariat, dengan disertai niat yang mulia, akan menjadi ibadah dan ketaatan di sisi Allah. Lelaki yang mendatangi istrinya dengan tujuan menjaga diri dari yang haram dan menjaga agamanya dari perbuatan terlarang akan mendapatkan pahala seperti yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Wa fi bud'i ahadikum sadaqah. Di dalam kemaluan setiap dari kalian adalah sedekah. Hadis riwayat Imam Muslim. Selama seseorang Muslim memasrahkan dirinya hanya kepada Allah dan mengikhlaskan niatnya untuk Allah Subhanahu wa taala, maka semua gerakan, diam, bangun, bahkan tidurnya adalah langkah-langkah menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Terkadang seseorang tidak mampu melakukan suatu perbuatan baik karena sedikitnya harta atau kesehatan yang buruk. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala tahu betul apa isi hatinya. Kemauan kerasnya untuk melakukan kebaikan yang tidak mampu ia lakukan akan menjadikannya termasuk golongan orang-orang yang melakukan kebaikan itu sendiri. Ingatlah bagaimana perang Tabuk. Ada beberapa orang yang sangat ingin mengikuti perang tersebut. Mereka meminta izin kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi Rasulullah SAW tidak mampu mengajak mereka karena tidak memiliki perbekalan atau kendaraan untuk mereka. Mereka pun kembali dengan kesedihan yang sangat mendalam karena tidak dapat berjuang mengorbankan nyawa di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyia-nyiakan keteguhan hati dan keinginan kuat mereka untuk berjihad. Karena keikhlasan niat mereka, mereka tetap mendapatkan pahala berjihad walaupun mereka tidak ikut di dalam peperangan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda mengenai perihal mereka, "Inna aqwaman bil madinati khalfana ma salakna syi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana fihi fihi halbasahumul 'udhr." Yang artinya, sungguh ada orang-orang di Madinah yang kita tinggalkan, yang tidaklah kita melewati suatu padang atau lembah kecuali mereka bersama kita, mendapatkan pahala berjihad bersama kita. Mereka terhalangi oleh uzur mereka. Hadis riwayat Al-Imam Bukhari. Niat yang baik akan menjadikan orang yang tidak mampu melakukan kebaikan termasuk golongan orang-orang yang berbuat kebaikan. Begitu pula sebaliknya, niat yang buruk akan merusak seluruh amal saleh dan menjadikan orang yang melakukannya ternilai sebagai pelaku kemaksiatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang yang salat, yaitu orang-orang yang lalai dari salatnya, orang-orang yang berbuat riya. Quran surah Al-Ma'un ayat 4 sampai dengan 6. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Salat yang dibarengi dengan riya akan menjadi suatu dosa. Begitu pula dengan zakat, puasa, sedekah dan lainnya. Jika semua itu dilakukan dengan riya, maka semuanya akan menjadi dosa yang membinasakannya di akhirat nanti. Sedikit amal yang disertai keikhlasan akan menjadi berkembang sehingga menjadi sebesar gunung. Tanpa keikhlasan, amalan yang banyak tidak akan sebanding beratnya dengan debu yang berterbangan. Oleh sebab itu, baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, "Akhlis dinaka yaghfikal amalu qalil." Ikhlaskan ibadahmu, maka akan cukup bagimu amal yang sedikit. Hadis riwayat Al-Hakim. Oleh karena itu, mari kita ikhlaskan semua perbuatan kita hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita serahkan salat kita, kita serahkan ibadah kita serahkan hidup dan mati kita semata-mata hanya untuk mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala.
إن أحسن القول وأصدق وأبلغ الإنذار وأوفقه وأنزل الوعد وأرفقه كلام من خلق الإنسان فانبقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بالدين القويم وهدانا إلى صراط المستقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان من 3 خصال: الصدقة سر والإجهار، والاستغفار أناء الليل وأطراف النهار، وكثرة الصلاة على النبي المختار. فالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من أعظم القربات وأفضل الطاعات ومن أقرب الطرق الموصلة إلى رب البريات. فقد أمركم الله سبحانه وتعالى بأمر بدأ بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على إمام الموحدين وعالم المهتدين وقائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا حبيب الله ورسوله وأمين عليه وأمين على وحيه وتنزيله أبي القاسم سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم، وعلى آله وأصحابه الناصرين لشريعته والمهتدين بهديه المتبعين لسنته، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهتدين ساداتنا ذوي القدر الجليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وأزواجه الطاهرة أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم اجعلنا بتذكيرك المنتفعين ولكتابك وسنة رسولك متبعين وعلى طاعتك مجتمعين، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم أصلح ولتنا وأمرانا وكل ما وليته شيئا من أمورنا وأمور المسلمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وفجر أمطارنا وعرف أسعارنا واشف مرضانا وعاف مرضانا وارحم موتنا واصلح أهلنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولا